Andi. Minum apa, Monica? Enak. Habiskan. Sedikit lagi. Si ada. Iya, si ada, habiskan. Tuh. Ya. Hehe. Si ada. Beling ini. Beling, ayo, pinter. Ayo. Terus. Nakal ya? Pinter, jempolnya gimana? Jempol. Wis. Pinter ya. Pinter minum obat, pinter biar cepat sembuh ya. Itu Andi di belakang. Yang pinter ya. Ya. Nanti malam tidur lo ya. Biar cepat sembuh ya. Dor. Oke.